Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Paso apezaso agogo ena augulisa mabiches awapa sam fetereza obereketsa fetereza okulitsa kuphatikizapo mbewu imene a vice president akupereka kwa mai wachikulire imene zili pano pachonde. Apezaso naoso augulisa chinangwa wachikulire ali pano augulisa chinangwa abwerapo a vice president afuna abereke fetereza obereketsa wokulitsa ndi obereketsa kuphatikizapo mbewu. Ndalama imene akuwapa sayi ndi ya transport yoti anyamule fetereza apite nayo kwawo. Zimene zikuchitika pano pachonde trading center. Wakasaso mbewu mapaketi awili nafuta ndio siana kama ngausenda mwachakula yakakuthandise bwana anakuja mataka mkwela sabreme bwana samu ona hilo ya ntakuta kuona bwana samu kuondela boma hilo antikana na bune abezaso amayena augulisa ndichani chimene chako kalongonda akupereka fetereza okulitsa fetereza obereketsa kuphatikizapo ma 5 kg awiri ambewu amene akupereka kwa anthu achikulire amene amayiwo
awapeza kugulitsa kalongondo. Teresa, a Vice President, akupereka kwa apeza agogo au agulisa masuku awapa Safi Teresa. Bamba amene agulisa masuku basi. Aba Safi Teresa okulitsa obereketsa kuphatikiza mbewu Chingono. Waka sasa ndi transport yote anyamulire. Yote anyamulire Teresa mene. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.